Omoroberio okobwatia tobwati getango ki'emiaka igo nabo okorigererigwa nebigori bionsi. Nyamotagete morore abageni goika mwekei. Bonyamoke yaito. Mwanche omorigereri nande omotegereri o Getembe FM 102.7 na Getembe Television buna botambe gokwarigania ase omoroberi okorokwa ng'a Sindigisa y'ebiombe. Moroberi okorokwa ng'a Sindigisa y'ebiombe nomoroberi ogochera ime ya 102.7 Getembe FM na Getembe Television ase TV yago erigere gokoelimisha gose gokobosemia ng'aki aye omonyene okwerenda kerora ase ebiombe Nobuya gosindigisa bagoteba ng'a gento geke gia kanyama gake gakora bokima ke, gekoera gake gake gekeombe, naboigo gosindigisa gagokonya kwegendereria. Na rero ase etaaro yaito buna omorobori osindigisa, nigo twakorire etaaro goika ase ensemo ya Kitutu Central Ward ase ebunge ya Kitutu Chache South ase ekiombe gekorokwa ng'a Bonyamokia. Abanyamokia mbuya more? Mbuya more? Tigango. Omwanchi omorigereria omwanchi omotegereria o Getembe FM na Getembe Television, oyio nomogoko maigane nabanachama gose ababwatani b'ekiombe kia bonyamokia. Naki tokwanera abonyamokia buna ekiombe na abanyakiombe abwo bono bachire amo erigere kwekorera ebinto na kwegendereria ase okonyora Ase keria bakobeka emesa babeka mboto, naboigo ase ogokora amagenderero ekeombe, naboigo sindigisa ney'engencho ey'amasemo tiga ng'onyore omorai bw'ekeombe, rigereria natomanye ng'a ere ning'o, naboigo indi ekeombe giachagete ase enchera bene. Baba mbuya ore ase amarieta inki okorokwa? Ase mbuya mono ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kerubo Ondieki, korwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Igo ekeombe eke iga gekorwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Enchera ende ng'a nekeombe kia baria ndake batigetwe bare ensemo eyemo. Ee, tore ababuraka ase engencho ebo, widows and widowers, tore gati yaito abagaka batabwati abang'ina babo, na abang'ina batabwati abagaka babo. Ee. Bono ekero togokwanera bonyamokia ritang'ani, ng'ai erieta eri riaruete ekeombe gekorwa bonyamokia? Erieta eri iga ekero twagechagete ekeombe eke, igo twaikaransete tokarigia erieta togateba ng'a tokebeke kebe bonyamokia ase engencho naki gegochia kobekwa kebe omokia. Igo goetera ase erieta eri iga inwe nabanyamokia. Intwe nabanyamokia. Egekoera okong'eta iga baba? Ee. Igo nobwate chinguru. Mbuya mono sana. Bono andake ase ogochaka kegima ekiombe kiabeire gose kiabeire ase ekaka eng'ana eye. Ase emiaka ebere kiabeire. Emiaka ebere. Ee. More nomokia. Tore nomokia. Mwanche morie rinto omanye ng'a omokia bw'abanyamokia b'ekiombe eke iga na sindigisa yabo ney'eng'encho sana. Nereria eye, Inee, ng'aki mogokora omoroberi oino bw'ekiombe kera rituko? Ekeombe giaito toko buna bono intwe bonyamokia, twabete nomokia togokeumerana Jumatano botambe, rituko buna rero. Buna rero. Nario tokoumerana botambe, naki ekero tobegete omokia bw'okoumerana rituko buna rero. Abande oche baegane iga, nabwo boka gose abande mbaro. Abande mbaro ororo, abande mbaro babwate amatanga, abande mbaro babwate abarwaire, igo tore abanto 112. Kai, na bonsi bare nomokia. Na bonsi bare nomokia. Bono inee, ekeombe eke togokwanera ekeombe ekero mwachire iga nki mogocha mwakora? Igo togocha twasangereria buna emerry-go-round, twakora table panging, naende twakora na obosemi bonde boke boke. Igo ekero togokwana ng'a sindigisa, ngosindigisa more gento geke mwa oyomo oba buya. Ee, ngosindigisa tore, twaa omonto oyomo, twamou twamoimokereria igoro buna bono eschool fees, na oborwaire obo, na kende gionsi. Aye bono buna ore ore buya iga ndoche oragere narwo, oga okambugete bono ake naende? Inee, inki ekiombe eke kiagokonyire baba buna omorai? Ekeombe eke iga ase kiandusiri, yaani tinkonyara koteba obuya bw'ekeombe eke. Ekeombe eke igo kengogeti, nonya nakio ng'ichorerete inde buya iga. Igo nkoragera ore buya. Nkoragera buya. Rero ngocha mwago iga aria egento nkere nkoragera. Okoragera ensu kabisa iga, naende na ekeombe eke bonyamokina keng'ete. Ekere kiabeire naki bono rero kere omokia ase efamiri yago ase encho kere kiomokia. Naki kebwate omokia ase efamiri yaye, na naki kebwate amatunda ase efamiri yaye. Buya mono sana, oyio nomorai bw'ekeombe eyemo ase momwanche omoreri na omotegereri emambia gose chingagiri chia bono iga ekero togosanga amo ase obuya bwa sindigisa nebiombe biaito. Tiga ngo nyore oyonde iga abanyamokia noo more bado? Tiga ngo narore onye more nomokia ng'a mwanyorire ere obuya bwa getembe yaito yabeire buya. Korang'orokie ingo ng'a namore nomokia buna mware korigia getembe. Mwa mbuya bore bori? Togende. Getembe tware korigia rituko buna rero gaki Getembe yaito gorogoro. Abang'ina abanyamokia gakia. Rituko buna rero gaki. Getembe yaito goro goro. Keombe yaito goro goro. Omwanche omorierio nomogoko omonene ase abanyakiombe bagokora ase emigisa yabo bakorokwa ng'a bonyamokia. Aiga ase riroba ria Kitutu Chache South ebunge ime ekaunti ya Kisii. Neyemo ase abo ekero togocha gosanga timaeti ng'a ayio tarasoe ekiombe noganeti komanya obuya bwa ase emigisa y'ebiombe. Inee! Aba mbabwate obuya bonde barabwo? Inchuo baba oratotebie aye ng'aki okorugwa ase amarieta? Inche ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kwamboka. Ke Jackie, emokare Jackie mwike ekiombe eke? Kwamboka mbuya ore? Mbuyande. Eh. Eh, kabisa. Bono baba buna ndoche ore oragetebia iga, naye ekiombe omobwatani ose koigwa bare agwacha. Iga nonde buna omobwatani naende igo ndomonoge. Naende okong'ete oo. Nkong'ete Kong'oo kabisa. bono, Eh. tobaisa gosuka. Tindi gosuka. Nokong'eta kabisa? Kabisa. Kabisa kabisa. Eh. Aya, bono ekiombe eke nkiagokonyire baba Jacqueline. Kiankonyire ase eng'encho ekero twaumeranire merry go round Jumatano. Twasangereria akabesa karia bang'a, nkogenda kamwe naende omoburaka timbwati onde ogonkonya ekeombe keria nakio agonkonya, akabesa karia ng'ende nyirere omwana one esukuru, gose ntonde endagera abana bane barie. Bono korwa basoete gokoa, nkende nkere gwakorire ero igo ogwetogeria ng'a ninche rero kimbwate ekeombe eke giankonyire eke neke. Ee, giankonyire nagorete obongo karia, ndoche bwabekire amagena nkonya korinde, na obochuchu mboro nkonya koenda. Kumbe namanyire gekora okogiria ento obosie, amagena okori mbuya ore. Iga amagena aya kwarire ore buya iga nekeombe giakoire. Yaani bagasindigisa bagakoa okaba buya. Sindigisa neye eng'encho. Ndatari boigo? Bono goetania ayio, ande ake nare isiko iga aria omong'ina omogaka nere obuete ng'a kango niba nkonya korera enchera nkorera kango nasoe ekeombe. Mosemi ngongo oria okorigereretie. Oyominto ore isiko aaria ondigereretie inche omong'ina Jackie ngoteba ng'a ekeombe eke kesa nagesoete, narorire okoboko kwa Nyasae kore igoro yane ase engencho nakonyekire, nagorire obongo kobwo natugire, mwana one mbuya are esukuru, ebinto biane bire buya, nonya efamiri yane ekoragera buya. Ekoragera buya, Ee. nabo Igo okorerekana. ekero tore ababuraka ntori gwechaya, etokoba amo twabekana amo twaenana omokia, Ekero twakora kende naende abaminto baria bare chinsemo nainwe soa ebiombe, totenene buna abang'ina ababoraka ntobase gwechaya. Mbuya mono Jacqueline Kwamboka oimobwatani bw'ekeombe naende obwate obomanyi obonene sana ase amang'ana aya. Otebire nkoria are amagena, nkoragera are buya, kwarora omobere bweka nabo okoorokia dalili ya mawingu ni ya mvua ni mawingu. Igo dalili ya mvua ikiwa mawingu nabo okora nkoragera are buya. Nindoche omogaka iga iga oranchwe gocha monene ng'aki aye okorokwa omogaka. Ase amaretwa ane nkorokwa Jared Omweri. Ke Jared mbuya ore? Mbuya ande kabisa. Ng'aki ogotoka ase ekeombe eke? Ekeombe eke twagechagete, tokarangerania tokaumerana ase oboamo, ee, ekero tosugumane. Mbatebe ng'a ekeombe eke nigo kere ase abang'ina baria batari nabagaaka, na abagaaka baria batabwati abang'ina. Naye noyomo bwa baria ndakegwasiretie omong'ina ogo. Ee, nainche noyomo obo. Ehe. Ee, Bono otabwati kero omong'ina. gwasire omong'ina ogatigara ebieka, okora mbuya osirwe nekeombe. Ee, bono nkora ng'a tiga tochoinie amo. Kero gwasiretie omong'ina ogo ogatigara gokorera amariga amanene, ogasoa ase esindikiza y'ekeombe eke, Oroche korwa eria mbuya ore gwatinyigwa amariga? Ee, bantinyiri sana. Kabisa. Ee. Nki ekeri ekeombe giagokonyire totebi ase oria ore gochia igaa? Ekeombe eke, buna bono tokomerana every Wednesday, twakonyanire sana. Chibesa chia merry go round nonye barankonyire, nagorire ebimbori bibere aria isiko, Kai. bona gosugumera. Chimbori ibere? Ee. Mwanche omoreri nigwete chimbiria mete ibere. Abanyakiombe embiria mete ekorokwa embori. Ng'aki nayeroka? Chimbiria mete. Nigo tayari. Igo naende ekegusii nagosomire ng'a embori ekorokwa embiria mete. Embiria mete. Kwagorire chimbiria mete ibere. Eh. Chiringi ng'a kwagamerire mete. Eh, bono. Nkoragera ore buya. Nkoragera. Bwango iga na nenda nechi asoke Koreta neya. ande egetambi nainche. Mbuya mono sana Jared. Rangeri ngo abagaka mbararia omosacha nararia Ase omobasuko nagasire omwanchi oye, ande ake omong'ina akamotiga, noare ere bweka akonya korera, tabwati mong'ina oye. Nere ande ake nigo atabwati ase akorusia, taratigwa nonya embori. Nki oramosemi buya ekeombe eke? Igo nare kobasaba baria baminto more isiko, nainwe mosirerie amo nabang'ina baino buna intwe, motoike ang'e, ekero tobwaterane, toasemanie ase oboamo. Igo nare kobasaba ng'a moiche motobwate siaiga tobe egento ekemo. Amang'ana amaya y'ogokumia omwancho borieri ekero ogwete amang'ana ayio kegima. Togenda konyora mbuya mono Jared ase enchwa obwansu obonene, naboigo ekeene. Iga abanyakeombe buna agokwana, mwarorire chimbori echi nachibwate? Nchire ororo. Gaki mokoreakera chinkobi buna abanto aba? Mbuya mono sana. Igo gose ninyore onde, nabo oranyore ng'a nere bweka okonyekire ababere batato, onde nare okonyekire naende korwa ase ekeombe. Inchuo baba, mbuya ore? Naki okorora ke? Rua mwabo. Naye gose makomoke bono oyo? Oyo makomoke. Ng'aki okorokwa? Alice gose. Alice mbuya ore? Naye ng'ai kwarua gwacha ekeombe eke? Inche nonya narua Ndaracha mwena. Ndaracha kwarure? Aria echiiro? Gwachire ekeombe? Bono indi gwasoete ekeombe eke iga Alice? Nasoete emiaka ebere gochia. Emiaka ebere yaerire? Korwa gwasoete? Ke, naki agere gwatereria buya iga? Omanyete okorerekana buya Alice, ore buya. Nki ekeombe giagokonyire? Ekeombe eke ekero nachete ororo, nare gokora ebiasara narenge inse. Lakini ase eng'encho bang'ete sindigisa eye na emerigo lounge, nkaenda nkamentera ebiasara biane. Bigakina, nkarora ko biakinire, nimbwate eng'ombe nagorire korwa. Ngokama ore? Tindakama lakini ninche nkama. Igo bwango iga ngochaka kore iga? Korakora ngo iga? Nabo togokora iga. Iga, iga, igo bwango iga niga. Tos- Alafu tosibe. Omwanchi omoriri omwanchi omoriri tegereri ng'a goetera ase ekeombe onyorire egento bwango yagokora iga. Yaani enchera ende ng'a aria amarabu. Ngochia are gokora erigere asibe. Bono omominto Alice, obuya obo kwarorire ande ake ning'o ogosemetie goacha ekeombe? Nomonto ogotebetie? Ee, nachete nkanyora Jack. Eh. Nkanyora agocha ekeombe, Eh. nkamoboria ning'o agantebia ee, ngacha, Eh. nkanyora ng'a obuya mboro. Gaki chiaki takorete buya. Bono aye buna otabwati omogaka otigarete aye bweka omong'ina aria nyomba, ekeombe eke giakoire riberera koigwa ng'a neba tinde omogaka mbuya ande. Ee, kiang'eire riberera ekiagera nintoka ng'a nimbwate estress, nabo ngocha nabatebia, bantebia ayio namake, naintwe nabo tomenyete igo. Yaani Nainche ngosemani nere- more, Ee, naye kiandemire. kweremi, Ee. naende igo nkonyora ore ganto gakwo okorusia okwagora echumbi. Ee. Omwana nare esukuru ere? Ee, abana mbegete esukuru. Goetera ase ekeombe eke. Goetera ase ekeombe eke. Abanyakeombe sinigisa neng'encho inwe abanto b'enguru, gaki ekeiririato eki ase ogokonywa. Omotegereri ande onsi asore chiguni chiga, nabo eranyarekane naye ng'a ase omobua oo bwonsi nigo okoganyete oegwe, oganyete osaberere, oganyete oende okurume orusie ekiabande. Ayio are bobe arakobeke ase agote ase abe. Abaiga abanyamokia bagototebia ng'a obuya bw'okoba ase ekeombe na sindigisa neri ng'a kwekorera emeremo aye omonyene kwenyorera. Bono ande ake ntarachi gokwana noyonde. Abanyakiombe mbuya more naende? Asante. Ngokero mwaumeranire ngokora more akobwatana mwaenana ebitoki, tari boigo? Buna rero mwacha nkwamora omonto ebitoki, tari bo? Bono kero mokoa omonto ebitoki ebi iga, ng'ai akobeka ng'a orantebie oyomo obo, inchuo ngoga abe abaswe, ng'aki okorokwa ase amarieta? Scholastica Zeira. Ke, Scholastica mbuya ore? Mbuya mono. Yaani eri rigesongo rigiya sana. Naye nore ekeombe eke. Nore. Bono kero mwakorire chibesa iri table banking ng'ai mokoira, mokoa omonto ng'aki mokomoa? Etokomoa twamotebia tigera Nyasae agambe, naye osoe ororo, okonyeke, Omonene amaete ng'a nagwanchete naende Lakini akwanchete. obobeso obo kero mwamoeire oringanie obeke amoguko iga abang'ina esaro yaye obeke amoguko, tari boigo? Arasuka gochia iga aria ande akanyore bamura ababeire bobe iga abauri bakomoaka engeta ba ekegori gegoteba, bamokurume bamoure. Tagotigara bobe. Nkobeka are empesa, Eh. naende nkomosomi torere nabo orasike gochia abwo chikwaru kwaru chikoure, Mm. lakini rende kwabeka empesa, Eh. kwa keep time, Eh. naende gwatigera Omonene ogamba. Otigere Omonene. Eh. Bono mwanchete mbamanyie amang'ana amaya ng'aki mokonyora korera chibesa chiaino? Bono timoranyora ebesa yaino, mwanyeire ase ebenki ase ekirete yakirwa mbobe? Mbobe? Egere ebesa tesira? Manye omogoko ng'a ebesa mogokora mwanyora ase mokonyegacha kanga aba buya. Mwache morigererie mbuya mono sana Scholastica. Aya onsi nekero bakonya gosemani ng'a keria bakonyora geke, keria bakobeka amo, baira bagacha giabasira kiabakonya ase obuya bw'ekeombe. Togende omoroberi okorokwa ng'a Sindigisa nebiombe. Bono omwanchi borere ekero okogokera aya onsi, abanyamokia aba iga nigo bare namang'ana amange ng'a goetania ogokora ogokora iga, naende bachire atua bakorire chiproject ao ao. Oyominto tomanye ngo nki ekeri project ki mwakorire ase ekeombe eke. Ase ekeombe eke giaito kia bonyamokia twakorire eproject y'oboremi, buna bono iga ntobegete chinsiaga, aba baminto babwate chiombe buna bono oyo oyominto ogorete eng'ombe ase, gocha naende otokomboa twamoa ochia koa eng'ombe yaye. Igo mwasimekire chinsiaga? Tosimegete Nachi chiri chinsiaga narora ororo. gari? Nachi chiri Chinsiaga ororo. echio mwanche moria origereretie na chikobumbura iga, echi nechiaino? Ee, echi Inwe nechiaito. mwaremete? Ee, intwe abanyene. Mwaremete? Mwasimeka? Chwana nkoragera chire? Igo ngokonyana more? Abanto abang'aini boka chinsiaga echioro chi'omwancho omoriri ase embeo nechire basimekire ase project engiya yabo. Naende ki mwakorire? Naende ntobwate oboremi bwe chingoko, buna bono iga oyominto Jackie nere ntwamogorete ebichuchu iga, Nonya nigo ebiaga asene konya korenda. Koratiga ngo chingoko echi chikonya kobuga nechiaino? Ee, echi nechiaito. Mwatugire? Twatugire. Ase ekeombe? Ase ekeombe Amang'ana amaya omwancho omoreri ng'a ase enchera bene koigure ng'a goetania gosirana ase ebitoki, gokora bare oboremi, bakora obotugi, bakorire ayonsi ase ogosirana eriere kwegendereria kegima. Bono ande ake Jack, ekero nganeti koranyore oyominto oyomo nere aratebe ng'a inki kiamokonyire, nchungu iga nki okorokwa aye baba? Inche nkorokwa Florence. Florence mbuya ore? Ng'ai ka? Inga Nyankongo roro. Nyankongo. Naye nomonyabwa omobwatani bw'ekeombe ekenyamokia. Yeah. Monyamokia kabisa nobwate chinguru. Omonyamokia ore. Aye nki gwasoerete ekeombe kia Florence? Ekeombe eke nasoete ase eng'encho for one, narenge desperate. Ngacha ritomera na abaminto banyare gotosema. Tiakinganeti omente akariogi ase Florence omente akariogi ase nini toigwe ekero kwanyora ng'a ande ake nigo otigera ebieka otabwati monto okoa riberera okorora mbuya oche ase abamino. Ee, egere bansemi naende bansegete naende nkoika oo nkanyora mbabwate merry go round, na inche ngasora rende nkabwatana nabarabwo. Korwa gwachete goisa gwasoete ase bare, oroche nobwate obokendu gose mbuya ore bono? Bono iga mbuya ande nonya nondigeretie ndi buya. Narorire ekeene ore buya, naende bwesogete buya, na abwo bagerie kwabeire iga. Iga nabwo Abanto aba bare- nabaya sana bare, Yeah. bakorire amang'ana amaya. Bono inki giagokonyire esindikisi eye mokonyora nki giagokonyire? Sindikisi eye tokonyora, ebang'ete, Nkagenda nare korema ekora nare kwenyara besa, nkabasaba bakang'a, nkagenda nkagora obwoyo ngasimekera chibando chiane. Riria kebere ekero bang'ete, nigenda nikaribia watoto. Iga abana mbarari gosoma goetera ase esindikisa y'ekeombe. Omong'ina nare iga aria otigetwe nomo otabwati omogaka ore nyomba iga aria okorera, ere atebaga bono inche gaki timbwati ng'a okong'a, akonya goteba gaki ng'a gaki ng'a, inki oramosegete bono iga okorigeretie aria ime ase eyemo? Inche nkomoa advice iga, ache atojoin, ekero atojoinire, nere nabo akomanya obuya bore bonyamokeini. Kera asoire ase omokia bw'ebiombe na sindira nabo akobuya. Mbuya mono sana baba Florence, asante sana. Eyemo ase emo mwanche omoreri. Ande ekeene biranyarikane ng'a aya nigo torigeretie bono iga, na kobwatia omorobori iga eyemo ase emo, totaracha seino iga gwase ekiombe. Naye nobwate obwansu bw'okomanya Inee abaiga barabwo buna meremo ende yonsi, sindigisa eye nebwate ebitunwa na ebitongo, magena ki bakoumera naro, mechando ki bagoetera, omorai bw'ekeombe tomanyinga amang'ana aya. Inee challenges mokoumera ase ekeombe nchiri echi? Challenges nchire ase ekeombe buna ntwanene mono ababuraka. Nkonyora tore challenges chinyinge ase eng'encho nko nabo oraumere omonto para. Gose nokwaumera omogaka onde para, nkogokwania are, Mokaye ngwete agakare. Kwamanya konyora mokaye atenene abegete amaboko magega iga. Ng'o oyio mogokwana nere? Ng'o oyio mokogamba nere? Igo bono omosacha oyo omosacha oye gakwete akamotiga akagotebia oyonde oo, bono ochia goaka esabu na onya kweboria ng'a gaki inche timokwaneti kwa ubaya. Igo namokwanie namasikani ase eng'encho nomonto omonto naumera para. Igo buna abang'ina motigire, gose abagaka batigire, Mbabwate chichangamoto ase ogokwana abande bagokagerwa ng'a ande ake nkoira more abagaka b'abande. Chinyinge sana. Ine emechando bagoetera egati y'omochando omonene sana. Naye oria okorora ng'a omong'ina otigire omogaka gagokwana nomogaka oo, togotwara embwa embe ng'a ande ake ngokoura are. Yaya, oyio noyo oo, morende, naende karue obosibore. Ehe, naende omochangi mogoetera. Naende omochando onde nabo oraete otebe gose omwana oo oserigwe, otaraika bonyamokia ocha gosaba bonyamokia ekende orore korwa oo. Nabo okoumera momura omwabo omogaka oo para. Oganie obokonyi. Oganie obokonyi korwa ororo. Bono omomura omwabo omogaka oye ekero mwatenena komo, mokaye kumbe ngoeta arenge nere gose ndoche arenge gocha. Iga agotuguta ekebuyu keria inse, egere ekebuyu keria giateke, gusudi ache kondwania esegi, Inche okoba ntabwati omogaka, Ninki ogokwana na namorure omogaka one. mogaka one oyore momura omino? Ee. Igo ine emechando mogoetera. Ee, tatageti bono tokwane boigo. Anake bono ekero tokonya gokwana egati y'emechando ebagoetera, omwanchi omorigereria na omotegereri, anake abanyamokia aba iga, Inee, more na kogania konde morakonywe? Abanyamokia more na mogani konde? Omosamaria onde omuya otorigeretie aria moraganie abakonye? Naki mokorere na karibu ngotokonye. Aba nabwo abanyamokia bakorwa ebirero. Aba nemenyokia bakorua ebirero biabo nokwania kwabo, ande ake gochia ase onde obwate okogania gwogokonya. Bono aye otorieti iga aria amasemo, nabo oranyare obwate omoyo bw'okonya abang'ina aba abatabwati abagaaka, na abagaaka abatabe abang'ina babo, ase okobasiira kebitoki kebirengererio, na kobasukia ang'e babe ne chinguru, bamente koba nomokia gose bono. Nabo naye okobaikera bono oyominto Chaki, ing'aki ande ake mbinto ki ebiga amagana ino naria aya? Bono okogania gwaito twagani, Nyasae atororere korwa igoro, atotomere abagambi baria baito abanene, egere batokonye buna intwe bonyamokia naki mwateba? Omogambi ato omogambi onde bwensi pi, atorigererie gocha, egere atorore naki tobwate oboregeu bwaito bore, egere atokonye. Ande ake amatuko are bosio bono gochaka bono, gose omwaka onde neyende ekobwatia, oko eng'ai moranye mwatokire nabanyamokia, moganeti mosuke atwende gochia igoro. Naende taete tosuke atwo ayende gochia motwe, ase engencho intwe nabanyamokia naende goika togenderere kobwatana. Igo moganeti mpaka mokore nonya nokoagarwa nonya egari y'abanyamokia. Mwana namabe, mwagache ne chinyomba chiaino. Igo mbobe, morarete ango gotera okoyenda igo ng'a more nomogoko kabisa gose Nyasae nkobakonya are mogende bosio. Togende ngo ndraraigwe gose more nechinguru. Chitange, chitange, Chitaya chiaito chioke. Gochia aria bonyamokie. Chitaya chiaito chioke. Gochia aria getembe. Chitaya chiaito chioke. Rituko buna rero eh. Chitaya chiaito. chioke. Twetore nomogoko Chitaya chiaito chioke. Gochiaria getembe Chitaya chiaito chioke. Konyamokia yaito Chitaya chiaito chioke. Igoro igore Chitaya chiaito chioke. Rituko buna rere Chitaya chiaito chioke. Omogambi yaite Chitaya chiaito chioke. Ah, mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono sana. Mbuya mono sana, mbuya mono sana, mbuya mono sana omwanchi omorigereri. Niye masemo onye nakwagokire nomorobori okoruku sindikisa nebiombe andake oyo minto chake. Nabo ndagani ng'a oria ogani tikobaikera bono abakonye. Nchera nere murabeke enamba yaino iga aria rigere abakonye ase okobabwata ase kogenderera. Andake nabo ndagani obatebi ng'a ng'aki omonto arabaikere ase okobakonya. Ase toganeti obokonyi bwa gocha bonyamokia nabo tokobaha enamba oyo ogotwara omoyo bogwancha nabo agotokonya buna intwe ababuraka. Bange nabe. Ase enamba ya ne muna nche chiaredi ya ekiombe kia bonyamokia igere 0714 21 41 25. Naende irorera. Igere 0714 21 41 25. Mwanchi omorigereri ng'a endege yaito ekoruka korwa chinsemo chia Kitutu Chache South ase abanyamokia. Abanyamokia mbuya more? Mwanche ng'a naende katumerane mogenderere koba nechinguru? More nechinguru? Teba ng'o twachire. Mwanchi omorigereri korwa ase omorobori bw'ebiombe na sindikisa goika engaki yende. Kwa niaba ya bonsi twabwaterana amo director bw'omorobori akorwa ng'a Josephat Kaka Sungura oyo minto okorwa ng'a entuga nyanchiri ase ensemo ende nche nkorokwa Geoffrey Onsarigo mwana bw'eriroba goika engaki yende korwa ase sindikisa n'ebiombe tigara buya ngocha tora ase keino erigere nayo tomogano ogo bw'ebiombe. Bye bye, Nyasaye gosesenia. Motagete marora bageni goika mwekei Onyamoke yaito Onyamoke yaito Rituko buna rero Motagete marore sungura goika mwekei Motagete marora bageni goika mwekei Onyamoke.